ishengero ryari rifise ukuntu itegezwa kurongorwa nk'uko Kristo yabipanze abiciye hehe mu ntumwa ziwe, mubo bagendanye, mubo yigishije, mubo yatoje. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. None rero uyu munsi bene data nimwumve rino tandukaniro rya bino bintu bibiri, runo ruvyaro rw'umugwanizi na runo ruvyaro rw'umugore. Mwumve ego mitandukaniro rya Yuda n'izindi ntumwa, mwumve yuko naho bari mu gikorwa kimwe ntibari basangiye misiyo imwe, nk'uko uyu munsi hari abantu bari mu bikorwa by'Imana ariko bari imigwi ibiri. Bari imigwi ibiri gute? Hari abari kuri misiyo y'Imana n'abari kuri misiyo ya Satani, kandi mu iyo migwi ibiri hariho abari kuri misiyo ya Satani bo babizi neza, hakaba n'abari kuri misiyo ya Satani batabizi, bohejwe bongera bakurikira gakuku, bongera kurikira ingendo n'ingiro bya bino biremwa byinjiye mu ishengero, byo biri kuri misiyo ya Satani bizi ico biriko birakora. Naco gituma mubona uyu munsi ishengero ry'Imana ryononekaye, ari wacagaruka ikintu twamatubabwira tuti ibyo mubona mu ishengero ry'Imana byose tukabibona mu sengero saba Kristo, kuko ivyera byose samata niba mu nzuzi byose samafi. Naco gituma ivyo tubona bigendagenda mwisi byose sabana b'abantu, umenye neza yuko harimo n'ibindi biremwa, kandi ivyo no mu ngo iwacu birahari. Yesu Kristo adufashe dutabare cyane. Ivyo rero nta nushobora no kubitahura, nta nushobora no kubimenya no kubitandukanya, kuko tugenda kumwe, twambara kumwe, tuvuga kumwe. Udasenze Imana ngo iguhishurirwa rikomeye ushobora kubitahura, ushobora kubitandukanya, nk'uko Yesu Kristo yanse akankira egome aba bashumba b'abasuku yuko bagira iki, bagenda kurandura ugo gwafu, kuko bohava basanga baranduranye n'iki, baranduranye n'uburo. Kuko iyo umukiremwa muntu akiri mu vyaha atararasigwa n'umuco w'ubutumwa bwiza, akora cyo kimwe na bino biremwa, kandi ntiwoshobora kubitandukanya, kuko no mu vyamwa vyama birashoboka yuko bishobora kwinyegeza, bifise amayeri menshi, bikagenda nk'uko egome kiremwa muntu kigenda, kiretse ko ushobora kubimenya ari uwishuriwe na mpwemu yera, ari uri kumwe na mpwemu w'Imana. Naco gituma abantu uyu munsi gome bibere ngaho bazi ko baki kumwe na mpwemu w'Imana, ariko yarahunze akagenda kubera amayeri ya bino biremwa, ya runo ruvyaro rwaje. Misiyo ya mbere rufise, reka ndababwire, misiyo ya mbere rufise misiyo kuza konona kiremwa muntu. Misiyo rufise niyo kuza guhenda no kuyobya kiremwa muntu, kugira ngo kiremwa muntu ivyiza yateguriwe vyo mwijuru ntazobigeremwo, ahubwo aze yisange mu mugabane atari uwiwe, ariwo gihenomu, aze yisange mu mubabaro w'ibihe bitazoshira. Ngiyo misiyo principale uru ruvyaro rw'umugwanizi rwashiriweho, uruvyaro rw'umugwanizi rwagiriyeho, kandi ruragwiriye, rurimwo abanyabwenge, rurimwo abatware, rurimwo abakuru, rurimwo abafise ububasha, rurimwo abafise inkomezi, rurimwo egome ibinyenkomezi hirya no hino mu bisata bitandukanye, mu mashure, mu magara y'abantu, mu mapolitike, mu mahorijo y'uburyo bwose, mu madini atandukanye. Byicayemwo uru ruvyaro rufata ingingo zikomeye, niko rufata amategeko iyi minsi, niko ibintu byose, ibikorwa byose byinshi bihagaze kuri runo ruvyaro rw'umugwanizi, kugira ngo bikunde ubwoko bw'Imana buyongobezwe. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Mwami Yesu, turaguhimbiye ko wemeye kuza kututu. Arakoze, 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 arakoze cyane. Yesu Kristo nashimwe, Yesu Kristo nahimbazwe. Bene data dusange urugendo ruja mu ijuru, nizere ko muguwe neza umwami w'abami Yesu Kristo utanga bwingo bw'amaro n'umunezero bw'ibihe bitazoshira. None rero ndi mwene so musange urugendo ruja mu ijuru, yinjirira gome mu ishengero ry'umwami w'abami Yesu Kristo mutanga bwingo bw'amaro n'umunezero bw'ibihe bitazoshira, isanzwe ryinjirira mu masengero ya Pentecote hano mu Burundi. None rero nongeye kugirirwa ubuntu n'Imana data wa twese gome yavyagiye mu ijuru, anyemerera kongera kugaruka imbere y'ubwoko bwiwe. None rero imbere yuko gome mvuga intumbero y'ikiganiro cy'umunsi, nagomba tubanze dusenge. Nyene cubahiro mwami Imana data wa twese uvyagiye mu ijuru, se umwami w'abami Yesu Kristo mutanga bwingo bw'amaro n'umunezero bw'ibihe bitazoshira,
urera kandi uragororotse, nta usa nawe nta n'uhwanya nawe nyakubahwa. Uri Imana igororotse kandi uri Imana y'icubahiro, uri Imana y'ububasha, uri Imana menye n'imbabazi nyinshi. Iyo uvuze biraba kandi utegetse birakoreka. Ijambo ryawe rifise ubushobozi n'ububasha. Mu izina ry'umwana w'umukundwa Yesu Kristo, Munazareti yapfuye akazuka, uriho uruwamyeho kandi uzokwamaho ibihe bidashira. Uri Imana idahinduka, kuko izina ryawe n'uwuriwe kandi wamyeho. Mwamenye n'icubahiro, ndaciye bugufi imbere y'inyonga zawe, ndakwinginze Mana banza undabe ryiza, ungirira imbabazi. Nje hano imbere yawe muri kino gikorwa, ndi umwana w'umuntu, ndacari muri iyi si, aho Satani mwami ashobora kuturasa imyami y'uburyo bwose, ariko ndakwinginze nyene imbabazi nyinshi, ungirira imbabazi maraso y'umwana wa Yesu Kristo mboneke ko Mana uzobukoze, kugira ngo mboneke imbere yawe nemewe, uzobukoze nyene imbabazi nyinshi. None ndakwinginze nyene icubahiro, kano kanya ntaba ari jewe ariko aba ari wowe ugaragara, mu izina rya Yesu Kristo mwami uzobukoze. Ubushobozi bwawe Mana nibwururuke, Mana nasame nawe uvuge, mu izina rya Yesu Kristo mbakanwa kawe Mana uzobukoze. Ibisigaye ndagushimiye, ndagukengurukiye mwami. Yego menye n'icubahiro, kunyemere gusaba kugaruka hano, uragahezagirwa Mana. Ibisigaye Mana byose aba ari wewe uzobugize neza, mu izina ry'umwana w'umukundwa Yesu Kristo mbisavyemwo, amen. Bene data, dusangira urugendo ruja mu ijuru. None rero nagomba ntatebeje tuje ku ndunduro ya byose ikiganiro cy'uyu munsi. Uyu munsi rero ndagomba ko tuganira ku bijanye n'ishengero, uburyo Yesu Kristo gome yari yarateguye uburyo rizokora, n'uburyo rizobaho ngaha mu isi, ndetse n'uburyo gome rizoregwa, kuko ishengero ry'umwami w'abami Yesu Kristo rifise aho rikorera, rifise uburyo ribayeho, kandi rifise n'uburyo wenyene yateguye rizoreregwamwo aha mu isi, kugeza gome aje kuritora, gome ritagira agasembwa canke amarabaga. None rero bene data, dusangira urugendo ruja mu ijuru. Aha birasaba ko umuntu wese gome ankurikirana, gome agakurikira akantu kamwe ku kandi. Ni naco gituma bene data dusangira urugendo ruja mu ijuru, Yesu Kristo amaze kuza ngaha mu isi, gome murabizi ko yatoranije gome intumwa 12, gome arabatoranya nk'uko tuja kubibona mu majambo y'Imana tuja gusoma. Bijya byose byabaye kurya kugira ngo vy'ukuri ategure ishengero, ategure ikiremwa muntu yaraje gucungura. Yesu Kristo adufashe, adutabare cyane. Uko ubundi bwobwo nta yindi misio yari yazanye Kristo Yesu atari uko aza gucungura gome kiremwa muntu ari mu mubiri, gome uko nawe yaje yambaye umubiri ubora, umubiri usonza, umubiri ubabazwa, kuko ngaha mu isi hariho ibindi bintu byari byambaye imibiri y'abana b'abantu ariko atari abantu, nk'uko tuza kubisobanukirwa. Ibyo byose tukabyumva muri kino kiganiro. Yesu Kristo adufashe kandi adutabare cyane. None rero ntatebeje, reka tugende tubirabira mu majambo y'Imana, turabe uburyo Yesu Kristo amaze kuvuka, hanyuma agakura, hanyuma ndetse agatangura igikorwa cyari cyamuzanye, ukuntu yatoye bamwe 12, kandi abo 12 bakaba barimwo imigwi ibiri. Abo 12 nkuko tuza kubivugana ko hariho bamwe bari baratoranirijwe igikorwa kidasanzwe, arico n'uyu munsi gishishikara mu isi. Abantu bariko barumva ubutumwa bwiza, bariko baramenya izina rya Kristo. Ku bw'aba 12 Kristo Yesu yari yaragize iki? Yaratoranije ku gikorwa kidasanzwe bahavuye bakora, bamaze kuzuzwa ubushobozi bwa mpwemu yera. Uwo n'umugwi wa mbere. Umugwi ugira kabiri
ni umugwi gome novuga warimwo umuntu umwe ari we Yuda, nawe yari yateguriwe ikindi gikorwa kidasa n'icaba 12, nawe muraza kumva muri kino kiganiro ivyiwe. Ivyo abantu benshi bara bakunda kwibaza bati mbega none ko Yuda nawe yari muri zino ntumwa 12, mbega ivyiwe byo byari bimeze gute? None ko tubona amaherezo yiwe yabaye mabi, bimeze gute? Vyifashe gute? Uyu musi rero Kristo Yesu yabikunze ku muntu wese gome yumva inyishu muri aya majambo. Yesu Kristo adufashe kandi adutabare cyane. None rero bene data dusangira urugendo ruja mu ijuru tudatebeje, nimuze tunyarukire mu ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo gome uko bwanditswe na Luka igice cyawo ca 6, turasoma dure ku murongo wa 12 ugeza ku wa 16. Ndasoma mu izina rya Yesu. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo Yesu atoranya intumwa 12. Muri iyo misi avayo aja ku musozi gusenga, akesha ijoro asenga Imana. Ijoro rikeye ahamagara abigishwa biwe, atoranyamwo 12 abita intumwa: Simoni uwo yise Petero, na Andrea mwene nyina, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Barutolomayo, na Matayo na Toma, na Yakobo mwene Arufayo, na Simoni yitwa Zerote, na Yuda mwene Yakobo, na Yuda Isikariyota yabaye umuguranyi. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Bene data dusangira urugendo ruja mu ijuru gome nkuko muvyumvise muri aya majambo, baradondaguye amazina ya zino ntumwa, kandi burya Yesu Kristo mu kubatora ntiyapfuye kubatoranya uko. Murumva yuko yafashe akanya ko kuduga ku musozi akiherera agasenga Imana. Yesu Kristo adufashe kandi adutabare cyane. Muri aya majambo rero y'Imana turabonamwo uburyo izi ntumwa gome zatowe. Umwami Yesu Kristo ntiyapfuye kubatoranya nkuko nariko ndabibabwira, oya habe namba, kuko aba nabadasanzwe mu gikorwa umwami wacu Yesu Kristo yari yaje gukora ngaha mw'isi. Ni naco gituma mwumvise ijambo ryavuze gome uburyo yabatoye, kandi mwumvise ko gome mu guheza bavuze ngo na Yuda umuguranyi. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Uyu muraza gusobanukirwa ivyiwe, mwumve igikorwa ciwe nkuko Bibiliya yabivuze, yari umuguranyi. Yesu Kristo adufashe gome adutabare cyane. None rero bene data nkuko twagiye tubisoma muri aya majambo y'Imana gome by'ukuri izi ntumwa za Yesu Kristo zari zifise igikorwa kidasanzwe. Ni naco gituma twababwiye mu ntango yuko aba bari imigwi kubiri. Hariho aba 11 nkuko Bibiliya yabivuze gome bari bafise ikindi gikorwa gitandukanye n'icuwa nyuma Bibiliya yise umuguranyi. Bene data dusangira urugendo ruja mu ijuru gome twagomba kubereka neza impamvu Yuda yabaye umuguranyi kandi amaherezo yiwe akagira iki, akaba mabi. Ico gituma rero bene data aha kubijanye na Yuda abantu benshi bagiye bibaza ibibazo bitandukanye. Ni naco gituma gome uyu munsi twababwiye tuti mukurikirane neza, kuko muri kino kiganiro niho muza kuronkera inyishu ibibazo bimwe n'ibindi gome bimaze igihe kinini abantu bagendana ariko baburiye iki, baburiye inyishu. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Bene data mwicungurwa ry'umwana w'umuntu, umuntu Imana yari yaremye mu gihe ivuze ngo ingo tureme umuntu. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Ni naho gome ijuru ryahejeje rikaraba uburyo ryoheza rigacungura kiremwa muntu cari cagiriwe nabi gome nkuko tubisoma mu Itanguriro igice cyaho ca 3, ukuntu icyaha caje hehe, caje mw'isi. Turaza gusomayo amajambo atari make turabe ukuntu icyaha caje mw'isi n'ukuntu Imana yahavuye itanga isezerano ry'uko umwana w'umuntu azogira iki, azocungurwa. Reka dusome mu gice cyaho ca 3 dore ku murongo wa mbere uko icyaha caje mw'isi. Ni mu Itanguriro: inzoka yarusha ubugunge ibikoko byose byo mw'ishamba Uhoraho Imana yaremye,
ibaza uwo mugore iti mbega ni vy'ukuri koko yuko Imana yavuze ngo ntimurye ku giti na kimwe cyo muri iri tongo? Umugore yishura iyo nzoka ati ivyama ku biti vyo muri iri tongo twemerewe kubirya, ariko ivyama ku giti kiri hagati mw'itongo n'ivyama n'ivy'Imana yatubujije ngo ntitubiryeko canke ngo tubikoreko kugira ngo twoye gupfa. Iyo nzoka yishura uwo mugore iti haba n'intete ntimuzopfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwabiriyeko amaso yanyu azokwihweza akamera nk'Imana ku vyo kumenya iciza n'ikibi. Uwo mugore abonye ico giti yuko ari kibereye kuribwa kandi ko gihimbaye mu jisho, ari igiti cyo kwifuzwa kimenyesha ubwenge yamura kuvyo camye arabirya, ahako n'umugabo wiwe bari kumwe nawe ararya. Amaso yabo bompi arihweza, bamenya yuko bagenda amenya, badandikanya ibibabi vy'imisukomora vy'imisukoni bironkeramwo uducocegwa. Reka dusimbe tuje ku murongo wa 15 aho dore kuri 14. Uhoraho Imana abarira iyo nzoka ati kuko zivyo ubaye ikivume mu bitungano vyose no mu bikoko vyose vyo mw'ishamba, uzohora ukwega inda hasi, uzorya umukungugu iminsi yose y'ukubaho kwawe. Nzoshira inyankane hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'uruvyaro rwawe n'urwiwe, ruzogukomeretsa umutwe nawe uzorukomeretsa igitsintsiri. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. N'aya majambo y'Imana atwereka ukuntu icaha caje mw'isi. Yesu Kristo adufashe adutabare. Bene data dusangira urugendo ruja mw'ijuru. Aha Imana murabizi mu kurema yabanje irarema ibintu vyose, irarema egome, irarema isi, irarema ikirere, ishiraho izuba, ukwezi n'inyenyeri, habaho ijoro, haba umurango nk'uko Bibiri igenda bitubwira. Imana irarema ibitegwa, irarema ibikoko, nivyabi ibigenda biguruka mu kirere, ibigendagenda ku isi, ivyikwega, ibitambuka ndetse n'ivyo mu mazi. Imana ibishiraho, ariko ivyo vyose icibigabira umuntu ndetse arabyita amazina, ariko mu mwana w'umuntu arabura ikigize igihwanye nawe. Niko Imana yacimuremera umufasha, imuremera nde? Eva. Hano turabona ukuntu inzoka yaje mu bwunge budasanzwe. Ikintu gikomeye twamatubwira abantu ko ikintu catumye aba bantu Satani abafata yabahendesheje ico kurya nk'uko yabikoze cyagiye cyo kuri Kristo Yesu. Ikintu yatanguye kuza kumugerageresha, yamubwiye ngo niwaba uri umwana w'Imana bwiriza aya mabuye acike imikate. Kuvuga yuko ikintu cyo kurya kiramaze abantu no muri imyaka yacu, kiriko gituma abantu benshi bahumana, cyo gituma abantu benshi gome batubusa muragwa, cyo gituma abantu benshi bava mu by'Imana yari yarabasezeraniye. Reka mbandanye, sico nagomba kuvuga ko cyane kuko ivyo murabizi ko twamatwa bibabwiye, ariko ngomba kubereka impamvu yatumye, ni ikiki cyatumye ijuru rifata ingingo yuko uzoza gucungura kiremwa muntu azoza yambaye ishusho y'umwana w'umuntu. Yesu Kristo adufashe kandi adutabare cyane. Twumvise ijambo rikomeye ku murongo wa 15. Imana yavuze ngo nzoshira inyankane hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'uruvyaro rwawe n'urwiwe. Tubonye uruvyaro ruri uburyo bubiri. Yesu Kristo adufashe kandi adutabare cyane. Bene data dusangira urugendo ruja mw'ijuru. Hari uruvyaro ruri uburyo bubiri Imana yavuze ngaha, kandi aha nyene Imana ikivuga ya majambo, Satani nk'ikiremwa giciye ubwenge cabaye mw'ijuru, kizi imikorere y'Imana, kizi uko Imana imeze n'ukuntu igororotse. Satani we yaramenye yuko Imana igiye kuzokwambara umubiri ikaza mw'isi mu buryo igome izozisa n'umuntu 100%, ikaza gucungura kiremwa muntu cyari gihejeje kugira iki? Kononekara, cyari gihejeje guhumanywa n'ubugunge n'uburyarya n'amayeri vya Satani. Ni naco gituma aha hantu Satani wewe ntiyabifashe minenegwe. Naco gituma mubona Imana yavuze ikintu gikomeye ngo nzoshira inyankane hagati yawe n'uyu mugore n'uruvyaro rwawe n'urwiwe. Mwoca mwibaza muti none ugo ruvyaro rumeze gute?
naco gituma reka ca dusoma amajambo egome acaza yuhira egome kuri iryo jambo kugira ngo muce mubona neza icatumye Kristo egome aza kugira iki egome aza gucungura kiremwa muntu yambaye umubiri w'umwana w'umuntu. Dusome kwa Mateyo 13 egome igice ca 13 duhe ku murongo wa 4. Ujambo ry'umutwe rivuga ngo ugwafu mu buro abicarika abacira uwundi mugani ati ubwami bwo mwijuru busa n'umuntu yabivye imbuto nziza mu ndimiro yiwe, abantu basinziriye haza umwasi wiwe abibugwafu mu buro hagati arigira, bumaze gusesa no kuyangika ugwafu ruca ruraboneka. Abashumba ba nyene urugo baraza baramubaza bati mbega mutungwa ntiwabivye imbuto nziza mu ndimiro yawe, none ugwafu rwavuye hehe? Nawe ati n'umuntu w'umwasi yagize atyo. Aba bashumba baramubaza bati none uragomba ko tugenda kutororokanya? Atoyaye, kuko kumbure mu kurandura urwafu mworandurana n'uburo, mureke bikurane vyompi gushitsa mwigenya. Yesu Kristo adufasha tutabare cyane. Reka mbanze ngarukirize ngaho ca tugenda ngo Yesu asobanura umugani w'ugwafu. Ni 13:30. Maze asezera ishengero yinjira mu nzu, abigishwa be baza kuri we bati dusobanurire umugani w'ugwafu bwo mu ndimiro. Nawe arabishura ati ubiba imbuto nziza n'umwana w'umuntu, indimiro n'isi. Imbuto nziza nibo bana b'ubwami, ugwafu n'abana ba wa mubi. Umwasi yarubivye ni wa mugwanizi, igenya n'umuhero w'isi, abagenyi n'abamarayika. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Shaka ngeze ngaha ni ukuvuga iki rero? Uhoraho mu Itanguriro mu gihe cyo mwitongo ryo muri Edeni, igihe Adamu na Eva n'inzoka bariko bahabwa ibihano, Imana yavuze ijambo rikomeye bene data, itwereka uruvyaro ruri uburyo bubiri, ari urutubonye ngaha. Yesu Kristo ariko aravuga ngo ugwafu ngo nabana biki ba wa mugwanizi, ni imbuto ya wa mugwanizi, ngo ariko uburo ngo niki nabana b'ubwami, ngo nibo bana biki b'ubwami. Gwafu ngo ni gwafu nabana ba wa mubi. Ni kuvuga rero bene data, hariho uruvyaro ruri ubwoko bubiri. Nico rero catumye ngikireri catumye mwijuru, ijuru ryitegereje rikaraba mwisi, rikabona by'ukuri abantu mwisi ko hariho ibiremwa Imana yaremye, ari byo biremwa arigo ruvyaro rw'umugore, aribo bantu baremwe n'Imana. Ariko rimaze kwitegereza ribona hariho ibindi biremwa byambaye wa mubiri nk'uw'abantu bambaye, nk'uko uburo busa n'ugwafu. Uburo butarayangika, butarama ivyamwa, busa n'ugwafu neza. Ugwafu nago nyene rutarama wogwenda ko ukibaza ko ari iki uburo. Nico rero catumye rero bamaze kubona yuko mwisi hariho ibindi bintu byambaye imibiri y'abana b'abantu atari abantu, ijuru ryafashe ingingo yuko Yesu Kristo aza gucungura umuntu. Yesu yafashe ingingo yo kuza kuducungura yambaye umubiri nk'uwo twambaye, umubiri usonza, umubiri ubabazwa, umubiri uruha, umubiri ukorerwa ibi byose mubona uko tugenda turaruha. Kiretse ko wewe yari Imana 100% mu byumve, nta cyaha yakora, kandi yari n'umuntu 100%. Murabyumviga ikintu, yari Imana 100%, akaba n'umuntu 100%. Iki kintu ni kintu muri make uri kuraciyumvira n'ubwenge bw'umwana w'umuntu, n'ubwenge bwacu ntigitahuritse, ariko mu buryo bw'impwemu kiratahuritse cyane. Inacho gituma bene data, Yesu Kristo yaje mu isi kuducungura yambaye umubiri, aza kuducungura yambaye umubiri wa kimuntu, kuko mu isi hariho ibindi bintu bihari byambaye imibiri y'abana b'abantu atari abantu. Iki kintu rero uru ruvyaro rw'umugwanizi, tubahe insiguro n'isobanuro ukuntu ugwarigo n'inkomoko yago. Yesu Kristo adufashe kandi adutabare cyane. Murabona Adamu na Eva bamaze gukora ikicaha, hakwirikiye ibindi mu nyuma, uruvyaro rubakomotse ko
rutangura kugira iki? Kwicana. Murazi ivyashitse hagati ya Kayini na Abeli. Kandi Kayini muze murabe, Imana yari yaragize iki? Yari yaramuburiye. Yesu Kristo adufashe kandi adutabare cyane. Yaraburiwe, amaze kuburirwa, ariko kubera hariho irindi banga. Yesu Kristo adufashe cyane. Ni mu gice cya 4 ngo ibya Kayini na Abeli. Yesu Kristo adufashe cyane. Egome ngo kandi uwo mugabo abana na Eva umugore wiwe, nuko asama inda avyara Kayini, aravuga ati ndose umuhungu kubw'Uhoraho, asubiza akavyara murumuna we Abeli. Ngo igihe kiragera, Kayini azana ishikanwa kuvyeze mu ndimiro ngo abishikanire Uhoraho. Abeli nawe azana intungwa z'uburiza no zo mu mukuku wiwe no ku binure vyazo. Uhoraho yakirira nde? Yakirira Abeli ishikanwa ryiwe, ariko ntiyakira Kayini ishikanwa ryiwe, maze Kayini araraka cyane, mu maso hiwe harijirwa. Uhoraho abaza Kayini ati niki kikura kije, kandi niki gitumye wijirirwa mu maso? Ni wakora neza ntuzokwemerwa, ariko nutakora neza icyaha cyawe kibunze ku rugi, kandi ni wowe cifuza, ariko ukwiye kukinesha. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Bamaze gukora icyaha, bamaze kugwa muri iki cyaha n'uruhendo rwa Satani, murabona ibyahabaye. Habaye mu ruvyaro rwabo rwabaye imice kubiri itandukanye. Kanatsinda murabona yuko burya Kayini yaraburiwe. Amaze kuburirwa mugamo, murabona yuko ntibyakunze yuko anesha iki cyaha, kandi Imana yamubwiye icarico. Hano hantu mwoca mwibaza, none kubera iki Imana ko Bibiri itatwereka icatumye Imana rero niho muhava muza gusobanukirwamwo ivy'Imana yaravuze ibwira Satani ngo ishitse hagati yawe n'uyu mugore itakira ishikanwa rya Kayini wiwe. Muri bano babiri hariho umwe ari muri umugwi umwe, uwundi ari muri umugwi ugira kabiri. Nkuko twabwiye ko no mu ntumwa za Yesu zari imigwi kubiri. Nico gituma bene data, uru ruvyaro rw'umugwanizi nago nyene kugira ngo ruboneka hagati y'umugabo n'umugore, ariko habayeho ibintu tugomba kubabwira. Kandi uyu munsi ivyo bintu mu bantu b'Imana, mu bakristo no mu bapagani, ivyo bintu birahari. Satani arabikoresha kugira ngo yironkeremwo uruvyaro, yironkeremwo abakozi biwe bazoza baje kugirira nabi rwa ruvyaro rw'umugore, aribo babana b'ubwami. Nukuvuga rero abo bavuka mu buryo tugomba kubabwira, kandi abo nibo batumye ibintu bigenda vyononekara gushika hiri shengero tugomba kuganira ko ryagiye ryononekara rikononekara kugeza n'uyu munsi aho bigeze, uyu munsi wa none aho tugeze. Yesu adufashe kandi adutabare cyane. None rero bene data, dusangira urugendo ruja mu ijuru nkuko tweko turababwira. Egome uru ruvyaro uyu munsi wa none muri buno buzima tubayemwo ruriho, kandi n'ubu rushishikara kubaho, rushishikara kugwira, rushishikara kuvuka ku mayeri n'ubugunge bw'umugwanizi Satani. Muti rero bigenda gute? Murabizi egome hagati y'umugabo n'umugore kenshi hari igikorwa Imana yagenye kihaba. Burya urugo rubaho kugira ngo urugo ni nk'iyogi rituma basikiremwa muntu kigwira. Ni mu rugo niho Imana icisha abakozi yirungika mw'isi kugira ngo baze kugira iki? Kuyikorera. Mu rugo niho Imana yacishije n'umwana wayo Yesu Kristo araza kugira ngo aze kuducungura. Kuko murabona yuko Imana uburyo yabiteguye guhera kuri Nowa kuduga egome, ndetse sigura kuri Nowa gusa, guhera kuri Adamu kuza kwa Nowa, kwa Aburahamu, kuza gushika no kuri Yosefu na Mariya. Imana yateguye umuryango, itegura urugo, itegura egome ihanga izocishamwo umwana wayo kugira ngo azokwambare umubiri aze kuducungura. Niko rero no mu gutoranya aba bakozi, zaba izi ntumwa canke n'abakozi bari ku gikorwa c'Imana muri ino myaka yacu, baba bariko bakora neza n'abamaze gufatwa n'amayeri y'umugwanizi, ndetse n'abitira igikorwa c'Imana ariko atari abantu bari mu mugambi wa Satani,
byose bica hehe bigaruka hehe muri rwa rugo hagati ya papa na mama, hagati y'umugabo n'umugore. Naco gituma burya ishengero rihera hehe ku ziko. Iyo byanse mu rugo mumenye neza no mu ishengero biranka, no mu gihugu bigira iki birononekara. None rero hari ijambo rikomeye, hari ikintu gikomeye abantu uyu munsi batazi, kandi batazi n'ingaruka mbi egome yacu. Adamu na Eva Satani amaze kubinjirira akamara guhenda Eva, hanyuma akarya ku camwa Imana yarababujije, kuko mwibuka yari yarahawe isezerano n'igikorwa. Yari Adamu, ntiyari Eva, kuko Adamu niwe yahawe itongo rya Edeni, niwe yahawe vya bikoko, niwe yahawe bige bintu byose, abari wavyita amazina. Burya Eva yaje nk'umufasha wo kumufasha uko nazotunganya ibikorwa, ariko murabona vyarahindukiye. Eva nyene acarahindukira abari waza kugira iki egome, aza gutuma Adamu arya kuri kijya camwa, yibagira isezerano yasezeranye n'iki n'Imana. Niko rero Satani no muri kino gihe akora, kuko kijya gihe bamaze gucumura, naho Bibiliya itabitubwira, ntihabuze gutanatana ko umwikomo umwe ati niwe wampenze, bitaragenda uku ntivyari bwabuko. Nubwo Bibiliya itabitubwira, birashoboka ko bashobora kuba baratanye ko umwikomo. Bica bituma rero haba iki kintu ngomba kubabwira. Iyo umugabo n'umugore, murabizi hari igikorwa Imana yashizeho cibanga rihambaye rikomeye, kandi gikwiye kubahwa no gutinywa no gusonerwa na buri muntu wese. Ni naco gituma uburiri bw'abubakanye n'uburiri bwubashwe n'ahantu hera, kuko niho Imana icisha abakozi bayo, niho Imana ikorera igikorwa gihambaye cyo kurungika abakozi bazoyikorera mw'isi. None rero muti rero bigenda gute kugira ngo rwa ruvyaro rw'umugwanizi ruboneke biciye hagati y'umugabo n'umugore, canke kugira ngo rwa ruvyaro rw'umugore ariko rwa ruvyaro rw'Imana nago rwa yambuto y'ubwami ruboneke ruciye hagati y'umugabo n'umugore? Byose bene data mwumve yuko biza bikoranira hehe hagati y'umuntu, hagati y'umugabo n'umugore. Nukuvuga ngo nkuko ibi byose Imana yaremye umuntu ku gikorwa na mission yari ifise ku kiremwa muntu kubw'urukundo yamukunda, Satani nawe acaza kugira ngo yambure ubwiza bw'Imana umuntu, kugira ngo nawe aronke ikindi kintu akora ku kijanye na kiremwa muntu. Ziba intambara zatumye kiremwa muntu agira ibibazo, akagira iki, akagwa mu mutego wa Satani, akambugwa ubwiza bw'Imana, bigatuma azoronka igihano nk'ico Satani yari yarateguriwe. Kandi igihano cyateguwe kitari ca kiremwa muntu, ahubwo cari ca Satani n'abamarayika bagararijanye nawe, bafatikanije muri wa mugararizo wo mwijuru, bigatuma bakuroregwa mw'isi. Ngaha rero aho Satani yategeye kiremwa muntu, bituma agomba yuko kiremwa muntu kizoba mu mugabane umwe nawe, biciye mu bugunge n'amanyanga yakoresheje. Naha rero ahaza kuba uru ruvyaro ni aha. Iyo umugabo n'umugore batase bakagira ico bapfa mu rugo, hanyuma bagipfuye, murabizi abantu twamatura abantu, kandi egome aba bana ntibobura ico bapfa, kuko ntibabara abamarayika. Abantu mu buzima tubayemo tukiri ngaha mw'isi harabaho ivyo dupfa, kuko na kare abagize ivyo bapfa n'abafise n'ivyo basangiye. Iyo abantu bafise ivyo basangiye, mwumve ko bagira n'ivyo bagira iki, bagira n'ivyo bapfa. Mwico gihe rero iyo bagize ico bapfa, hanyuma ntibace bihutira kujamwe ngo bagitorera umuti, bahariranire, basabane imbabazi, hanyuma bagahirahira, bakaja mu mwanya uhambaye Imana yagenye, hamwe Imana icisha mu kurema, bagaca baja mw'ico gikorwa cyo mu rugo c'abubakanye, bakagikora bagirakiraniye, bagifitiraniye uburake, batabanje gutunganya ngo biyeze, kugira ngo bakore ca gikorwa atajwi ribarega, atacaha barimwo. Nukuvuga aho nyene Satani acaprofitira, acaza agacakorera igikorwa giteye ubwoba. Ngira ndababwire, acafata impwemu y'umwe murabona cane cane y'umugabo, agaca ayiboha,
ubugingo impwemu y'umugabo akayikuramwo, bagaca bayibohobohera ahandi hantu, bagaca barungikamwo, satani aca arungikamwo mu mayeri n'ubushobozi n'ubwenge bwiwe, aca arungikamwo iyindi mpwemu atari umuntu, aca arungikamwo iyindi muvyumve hano hantu, aca arungikamwo iyindi mpwemu muri ca kibiribiri ca wa mugabo, igakiza ikaba muri wa mugabo, hanyuma wa mukenyezi akama yibaza neza yuko ari kumwe n'umugabo wiwe nk'uko ababibona, ariko indani mu buryo bw'impwemu ntaba ari wa mugabo. Baba satani n'abadayimoni bakoze amayeri akomeye, bagaca barungikamwo iyindi mpwemu, namba barungikamo igikere, namba barungikamo igiki, ariko mw'ico gihe aba ari iyindi mpwemu. Naco gituma umwana azovuka mw'ubwo buryo ntazovuka ari umuntu, azovuka yambaye, urumva azovuga ikiremwa cyambaye umubiri w'umuntu mu buryo bugaragara, ariko mu buryo butagaragara ntaba ari umuntu, kuko impwemu iba yatumye uwo muntu abaho si impwemu yavuye ku Mana, ni impwemu yavuye kwa satani n'abadayimoni. Kugira ngo ntahure iryo banga, nuko higeze kubaho umwana yatanzwe na inakuru. Ibi ngira ndababwire sintahe nabwiwe n'abantu, ariko nivyo niboneye nyene kubigirirwa niwe yabimbwiye ahantu yarapfungiwe. Nukuvuga inakuru yaramutanze, aramutanga ari mu ntara imwe ntavuze, amutanze rero uwo mwana amaze kumutanga, hanyuma amutanga afise imyaka 9, asubira kugaruka mu mubiri w'umuntu afise imyaka 20, nukuvuga yamaze imyaka 11, ariko akora ibikorwa vya satani mu buryo abantu badashobora kugira gutahura. Ico gero inakura mutanze kuna bitubwiye nyene kubikorerwa, nukuvuga amaze kumutanga muhiri wabo arageze igihe baramukenera, bamaze kumukenera aca asubira iyo yamutanze, aravuga ati burya umwana kwisi baramukeneye. Hanyuma satani n'abadayimoni kuko bo abari bafise imisyo bagomba kumukoresha zikomeye, hanyuma baca bambwira ati oya reka tukore uko tubigenza, baca bafata ikibiribiri ca wa mwana ngo bace bashiramwo iyindi mpwemo. Sinibuka neza ko yatubwiye igikere ko arico barungitse mw'ico kibiribiri, ariko mwumve ko barungitsemwo iyindi mpwemo. Hanyuma egome baca baragira iki, ca kibiribiri baca barakimukamo ya mpwemu, hanyuma kica kiraza kije rero nka kurya umuntu yohura n'imodoka agira isanganya mu nyuma, ariko nyakibiri bityo kiratembera ahantu kimwe ya mpwemu barakigonga. Bamaze kukigonga rero bica vyitwa ko wa mwana yagize iki, yapfuye. Amaziko araba, barahamba biwabo, baraza baragandara, bongera baraganduka, bati umwana wacu yagize iki, yarapfuye. Ariko mwumve ko wewe mwenyewe we ukuri ntabwo yari yarapfuye, yarakiriwe. Ivyo ni vyabaye kuko umuntu naramwikoreye ko n'amaboko yiwanje, twarivuganiye, arambwira, aravuga uko vyagenze, turi kumwe nabo twari kumwe mu gikorwa twari twagemwo cyo kumusengera aho yarapfungiwe mu gashoka aho nsanzwe mperereye. Ivyo ni vyabaye bene data, uko n'amatohoza yarabaye, ababijejwe baragenda bararaba, basanga koko nimva yiwe ahantu yari, aho bari baramuhamvye irahari, n'ifoto yiwe barayibona, ariko wewe ariho tumubona. Mutiro vyagenze gute kugira ngo asubire kuba umuntu? Yateye imwe yateye ngo muri Eglise de Roche i Bujumbura, hanyuma uwari karasengesha arabimenya, barugara imiryango yose barasenga. Bamaze gusenga ubushobozi buca buramanuka, buca bufata egome wa wundi bwabwengo bwa wa muntu, acaratibuka ari umuntu. Niho bamaze kumusengera byava bigahinduka, mu nyuma bigaciyo vyaciye akisanga yageze n'iryo bohero ryaho ntumbereye, nkaronka nanje nako kanya ko kuganira nawe. Niho namenyeye iribanga ryuko satani ashobora gufata umubiri w'umuntu, impwemu yo bakayikuramwo, bakarungikamo ikindi kintu, bakarungikamo indi mpwemu, ukabubona impwemu y'umuntu irikirako. Nico gituma ngaha mwisi murabona abantu bambaye imibiri bakora ibintu bagendagenda, si bose bene data ari abana b'abantu. Ico kintu mucumve kandi mugitahure, kandi muntu wese ahari iki kinaciyumvire ko ivyo tubona ngaha mwisi bigendagenda nk'abana b'abantu s'abantu. Kanatsinda mwumvise ijambo ry'Imana ko ryabitubwiye, Yesu yarabivuze, arabishirako akadomo neza, ariko abantu uyu munsi bigishwa ibindi, basigurirwa ibindi. Uhoraho Imana yabivuze mu gihe cyo ngitongo ryo muri Edeni, avuga ati nshize hagati yawe n'uyu mugore inyankane, no hagati y'uruvyaro rwawe n'ugwiwe, n'uruvyaro twagomba kubereka. Uruvyaro rero rw'Imana nago arico kiremwa muntu caje gucungurwa. Muti kivuka gute, kibaho gute?
kiremwa muntu nawe mu kubaho bitandukanye na bya bindi, ni kinyurane cya bya bindi. Iyo umugabo n'umugore bakoze cya gikorwa cyo mu rugo Imana yaha abubatse bakagikora banezerewe banezeranywe ata mitongano iri hagati yabo, mw'ico gihe mwo munezero barimwo haza kuvuka kiremwa muntu bititayeho abo bantu bagikoze, namba arabapagani namba arabakristo. Ni ukuvuga izovuka hagati y'abo bantu ni baba ari biremwa muntu bose hazovukamo iki kiremwa muntu, kiretse yuko bino biremwa bishobora kubana n'abantu. Ibi biremwa turiko turavuga birashobora kubana na kiremwa muntu, kandi na Bibiliya yaragize iki, yarabivuze gome mu Itanguriro 6. Ibi biremwa birashobora kubana n'iki n'abantu. Benshi baca bibaza ngo biga bivugwa ngo barabamarayika baje kurongora abana b'abantu. Oya, byari bino biremwa. Ibi biremwa abantu bivanze mwa buno buryo, bivanga na bino biki na bino biremwa. Naco gituma bene data dusangira urugendo ruja mu ijuru tutitayeho ngo aba bantu nabo mu nzu y'Imana, ngo ni mu rwego kwa pasiteri canke go kwande canke ni mu rwego kwa. Iyo bakoze kino gikorwa banezeranye, naho bo bari barya bari mu vyaha, murumva bakoze ivyaha nivyo, ariko ivyo vyaha bakoze nta wafashe ku nguvu wundi, ariko bakoze ivyaha imbere y'Imana, bacumuye. Ariko mu buryo bakozemwo bino bintu Imana iremamwo kiremwa muntu, kuko murabizi no muze murabe no mu rukurikirane muri chronology y'urukurikirane rw'umuryango Yesu yaciyemwo, muraza gusangamwo abantu bamaraya. Imana idufashe kandi dutabare cyane. Ni naco gituma bene data uru ruvyaro arico kiremwa muntu caje gucungurwa gifise uburyo kivuka, nkuko na runo ruvyaro rw'umugwanizi rubaho. Yesu yabivuze ngo n'umuntu w'umwazi yahengereye abantu basinziriye abibamwo ugwamfu. Rero kenshi murabona bino bikorwa ni bikorwa biba mu masaha ya bugorovye. Ni naco gituma ibi byose turiko turababwira ibi bisobanurwa nayo majambo yegome ya nkuko Kristo yayasobanuye. Nico catumye rero Yesu ava mu ijuru akaza kwisi akambara umubiri nk'uwa kiremwa muntu kugira aze kuducungura. Uko mu ijuru bobo barabona ko hariho urundi ruvyaro, barabona ko hariho abandi bantu, ibindi bintu vyambaye imibiri y'abana b'abantu biri muri iyi si, ariko atari iki, atari abantu. Ngiyo rero imvo nyamukuru yatumye Kristo Yesu umwami w'abami, mutanga bw'ingo bw'amahoro n'umunezero bwiwe bitazoshira, aza mw'isi yambaye umubiri w'umwana w'umuntu, umubiri usonza, azasa natwe 100% nubwo yari Imana 100%. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Nuko rero ugo ruvyaro rwagiye rubaho rw'umugwanizi n'ugw'Imana, kandi ivyo byose ni no mwishengero ry'Imana uyu munsi byarinjijwe. Ivyo biremwa biriyo kandi birahari. Ni naco gituma mubona yuko muri zirya ntumwa 12 hariho ibikorwa bibiri bidasa. Reka ndabibereke neza. Yuda yaraburiwe nkuko tujya tubisoma majambo y'Imana, kandi na Petero nawe nyene hari jambo yabwiwe, ariko muze murabe ntibifashe cyo kimwe. Ndababaze, none ko Imana yagomba kuza gucungura kiremwa muntu, mwumva yuko mwicungurwa rya kiremwa muntu uwari kugambanira umwana w'Imana mw'iryo cungurwa, mwumva yari kuba kiremwa muntu yaraje gucungurwa? Aho nuhibaze, ni wahibaza uraza kumva inyishu iyo ariyo. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. None rero katuraba amajambo y'Imana yerekana ukuna abo bantu babiri baburiwe, ariko ntibavyifatamwo cyo kimwe, nkuko Kayini yaburiwe, ariko ivyaburiwe bimunanira kugira iki, gushikako, kuko yari wa mwana wo kugira iki, wo kuranduka. Yesu adufashe kandi adutabare cyane. Nubundi nta bugingo yarateze kuzoronka, nkuko na Yuda nawe nyene atabwo yarateze kuzogira iki, kuzoronka. Yesu adufashe kandi adutabare cyane. Nibyo tugomba ko mwumva, kandi tutaza no kwasomera amajambo yerekana neza aho Yesu Kristo yabyerekanye ego imbere yuko acikana. Arerekana neza yuko mu rupfu rwiwe rwarimwo imigwi ibiri, ariko abantu aho hantu ntaho batahura, ariko byose reka muvyumve mu bisobanukirwe ko Yesu yashimye ko tubimenya muri kino gihe cacu. Yesu adufashe kandi adutabare cyane. None rero dusomeye amajambo y'Imana dusanga kwa Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo, igice cyawo ca 26, umurongo wa 24 n'uwa 25.
umwana w'umuntu agira agende uko vyanditswe kuri we, ariko uwo muntu agura umwana w'umuntu azobona ibara uwo muntu ivyomubereye vyiza yaba atavutse. Yuda amugura aramubaza ati ni jewe gamwigisha? Nawe ati urarivuze. Tubandanye nyene aho kwa Matayo 26 ku murongo wa 32 n'uwa 33 ngo ariko ni namara kuzugwa nzobitangira imbere kuja i Galilaya. Maze Petero aramwishura ati vyawe niyo vyonsitaza bose jeho ntaho bizonsitaza. Yesu aramubwira ati ndakubwira ukuri yuko muri iri joro inkoko itarabika uhava unyihakana gatatu. Petero aramubwira ati niyo noba nkwiye gupfana nawe sinokwihakana. N'abigishwa bose bavuga batyo. Yesu Kristo adufashe kandi adutabare cyane. N'aba bantu babiri Yuda yaraburiwe arabwirwa yuko ati arabaza Yesu ati none gamwigisha ni jewe? Acambwira ati urabivuze. Petero nawe ati mwigisha jewe uko vyogenda kose sinokuva inyuma. Ariko Yesu aramubwira ati inkoko itarabika uraza kugira iki kunyihakana kangahe? Gatatu. Murabona mwumvise amajambo uko vyagiye bikurikirana. Camwibaza rero aba bantu bari mubo Yesu Kristo yatoranije. Nababwiye abantu bari baratoranirijwe igikorwa kandi gikomeye kandi gihambaye. Ariko nabwiye ko ari imigwi ibiri. Nkuko mubona nuku kuntu bose babwiwe ibiza kuba ariko ntibavyakire cyo kimwe. Nukuvuga umugwi wa mbere wari uwo mugwi Petero yarimwo nabo vyari kumwe bashishikaye igikorwa, kandi igikorwa bashishikaye muhemu yaramaze kuza bagakora igikorwa n'ubu kiracabandanya gushika aho nyene itorero, aho nyene umurimo azoza gutwarira iki ishengero ryiwe. Igikorwa kiracabandanya bene data. Ariko murabe igikorwa ca Yuda carangiranye n'uyu munsi aheje kugira iki kugura Yesu. Aha rero mwoca mwibaza muti none kubera iki Petero wewe egome yaburiwe agaheza akagira iki akisubiramwo nkuko tugira tubisome mu majambo yuko byavuye bigenda bigakurikirana mu nyuma igikorwa Yesu yari yaje gukora ngaha mw'isi amaze kugira iki isaha yuko akirangura imaze kugira iki gushika. Reka tubirabe n'ubundi mu majambo y'Imana. Ni kwa Matayo nyene igice ca 26 gome dushayidere ku murongo wa 74. Buno atangura kurahira arisiba ati uyo muntu sindamuzi uwo mwanya inkoko irabika. Petero yibuka ijambo Yesu yamubwiye ati inkoko itarabika uja kunyihakana gatatu. Arenga irembo araturika ararira. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Tuce turaba Matayo 27 ku murongo wa 3 gushika ku umurongo wa 5. Jambo ry'umutwe rivuga ngo Yuda aja kwiyahura. Maze Yuda yamuguze abonye Yesu ko bamutsindishije aricuza asubiza abaherezi bakuru n'abashinga ntahe za ntete z'ifeza 30 ati nacumuye naguze amaraso utagira icyaha. Nabo baramwishura bati bidutwaye iki n'ivyawe? Aterera izo ntete z'ifeza ahera h'urusengero aragenda arimanika. Yesu Kristo adufashe kandi adutabare cyane. Tubonye za ntumwa zari mu mugwi w'intumwa kandi zikaba muri ya migwi ngahe ibiri itandukanye. Umwe yaramenye ico yakoze, aramenya ko yacumuye, ararira aricuza, hanyuma arababarirwa. N'ikimenyamenya ko yababariwe murabizi neza yuko egome Petero ariwe novuga ko yari yahawe kuja imbere intumwa. Yesu Kristo adufasha dutabare cyane. Ariko uyu nawe yaramenye ko yakoze ikibi, aramenya yuko yaguze amaraso y'utagira igicumuro. Ico yakoze yaciye agira iki? Yaciye yimanika. Ninda babaza hagati y'abano bantu babiri ko Yesu Kristo yaje gucungura kiremwa muntu. Muri bano babiri Petero na Yuda ninde yari muri gwa ruhande rw'uruvyaro rw'umugwanizi n'uruvyaro rw'umugore arigo rwaje gucungurwa, arigo ruvyaro rwa kiremwa muntu, arigo bana b'ubwami?
Petero yari mu ruhande rwa bwaburo Yesu Kristo yagira iki wa mugani yavuga yari mu bana b'ubwami, ariko Yuda nawe yari muri bwa gwamfu egome ya mbuto y'umugwanizi, kuko murabona nubwo yamenye ko yakoze icaha nkuko Kayini yabimenye akabibwirwa yuko icyaha kibunzi nyuma y'urugi ariwe kigomba bikamunanira kwihana no kugihunga, niko na Yuda byamunaniye kwihana, kuko murabona yuko amaherezo yiwe yagize iki yabaye ayo kwimanika, igikorwa ciwe kiba kigize iki kiba kirangiriye ngaho. Muvyumve neza bene data mu bitegere, kuko mwicungurwa rya kiremwa muntu ijuru ryari ryarateguye abazokora ico gikorwa yuko atari egome kiremwa muntu kizoba kije gucungurwa ugice gisubira inyuma aba arico kice gusesa amaraso y'umucunguzi wacu wa kiremwa muntu. Dukuvuga ari ibino biremwa ijuru ryari rizi ko bihari, nivyo vyari byarateguwe ko bizogira iki ko bizoheza bikaza gukora kino gikorwa. Naco gituma Yesu mu gucikana yavuze ijambo rikomeye ngo data ubaharire kuko batazi ico bagize iki bakora. Abo baharirwa si vya biremwa kuko vyo n'ubundi nta juru biteze, kuko si abana b'abantu, ahubwo vyasutswe kugira ngo bizimize abana b'abantu, bizimize kiremwa muntu, twige ingeso mbi zavyo, twige ibikorwa vyavyo, hanyuma gome amaherezo ze twisange hehe muri Gehenomu kubw'amayeri y'umugwanizi. Rero abo yari kasabira abayuda bari biremwa muntu bifatanije na vya biremwa vyambaye imibiri y'abana b'abantu atari abantu, bica bituma rero bifatanya mu kugira iki mu gukora igikorwa cyo kubamba umwami w'abami Yesu Kristo. Rero barya nibo Yesu yari kasabira iki yari kasabira imbabazi yegome, kuko yari yabonye yuko baguye mu bitari byo, bakoze igikorwa kitari iki kitari cabo. Ngaho rero mu itandukaniro rya rw'uruvyaro rubiri ruvugwa guhera mu itanguriro gushika ndetse no mu isezerano risha, Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Naco gituma bene data egome kubijanye n'iki gikorwa egome c'ukuntu ishengero ryategetswa kugira aho rirerewe, rikategetswa kugira n'ukuntu ritunganijwe, niki Yesu yafashe umwanya ukwiye wo kugendana n'intumwa, wo kugendana na Petero na Yakobo na Yohana, akabereka ibintu vyose bishoboka. Yakoze ibitangaza ari kumwe n'aba yarabatumye, nta kintu kimwe atakoze kwari kugira ngo ategure ishengero ryiwe uburyo rizobaho n'abazorikurikirana n'uburyo rizobaho ngaha mw'isi, kuko tuba ngaha mw'isi tutarabisi, tuba ngaha mw'isi turi ingenzi. Naco gituma Kristo Yesu umwana w'umuntu kiremwa muntu yarateguye ukuntu ashobora kuba muri inosi, akaba muri bino biremwa, akabana navyo, mugabo azi neza yuko atari uwo mw'isi ahubwo ari umujajuru. Nico cyatumye rero ategura zino ntumwa gushikaho tuzobabwira mu gice gizokurikira iki, wongira mbanze ngeze ngaha aho tuzobabwira ukuntu yahejeje akabandanya n'igihe amaze gupfa agaheza akazuka, mpwemu yera amaze gutangwa, aba barabandanije igikorwa, barakora igikorwa cyakozwe n'uyu munsi kiracabandanya, naho Satani yahagurukije ingabo amasinzi n'amasinzi ziriko ziragwanya iki gikorwa, nk'uko Daniyeli yagiye abyerekwa, akerekwa igikorwa gira kane kizoza gisiribanga, kigasiribanga kurusha ubundi bwami bwose bwari yari yabonye, yari yeretswe. Naco gituma nico gihe turimwo, namubona Satani ariko arasiribanga abantu uyu munsi twahumanijwe ku rwego ruri hejuru, tugahumanywa n'ivyo kurya, tugahumanywa n'ivyo kunwa, tugahumanywa n'ivyo kwambara, ariko ishengero muze murabigera rifise uko rigenda. Uwo mukenyezi yarafise ukuntu mw'ishengero ategezwa kugenda, umugabo yarafise uko ategezwa kugenda, ishengero ryari rifise ukuntu itegezwa kurongorwa nk'uko Kristo yabipanze abiciye hehe mu ntumwa ziwe, mubo bagendanye, mubo yigishije, mubo yatoje. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. None rero uyu munsi bene data nimwumve rino tandukaniro rya bino bintu bibiri, runo ruvyaro rw'umugwanizi na runo ruvyaro rw'umugore. Mwumve ego mitandukaniro rya Yuda n'izindi ntumwa, mwumve yuko naho bari mu gikorwa kimwe ntibari basangiye mission imwe, nk'uko uyu munsi hari abantu bari mu bikorwa by'Imana ariko bari imigwi ibiri.
bari imigwi ibiri gute? Hari abari kuri misiyo y'Imana n'abari kuri misiyo ya Satani, kandi mu iyo migwi ibiri hariho abari kuri misiyo ya Satani bo babizi neza, hakaba n'abari kuri misiyo ya Satani batabizi, bohejwe bongera bakurikira gakuku, bongera kurikira ingendo n'ingiro bya bino biremwa byinjiye mu ishengero, byo biri kuri misiyo ya Satani bizi ico biriko birakora. Naco gituma mubona uyu munsi ishengero ry'Imana ryononekaye, ari wacagaruka ikintu twamatubabwira tuti ivyo mubona mu ishengero ry'Imana byose tukabibona mu sengero saba Kristo, kuko ivyera byose samata niba mu nzuzi byose samafi. Naco gituma ivyo tubona bigendagenda mu isi byose sabana b'abantu, umenye neza yuko harimo n'ibindi biremwa, kandi ivyo no mu ngo iwacu birahari. Yesu Kristo adufasha dutabare cyane. Ivyo rero nta nushobora no kubitahura, nta nushobora no kubimenya no kubitandukanya, kuko tugenda kumwe, twambara kumwe, tuvuga kumwe. Udasenze Imana ngo igwihishurirwa rikomeye ushobora kubitahura, ushobora kubitandukanya, nk'uko Yesu Kristo yanse akankira egome aba bashumba b'abasuku yuko bagira iki, bagenda kurandura ugo gwafu, kuko bohava basanga baranduranye n'iki, baranduranye n'uburo. Kuko iyo umukiremwa muntu akiri mu vyaha atararasigwa n'umuco w'ubutumwa bwiza, akora cyo kimwe na bino biremwa, kandi ntiwoshobora kubitandukanya, kuko no mu vyamwa vyama birashoboka yuko bishobora kwinyegeza, bifise amayeri menshi, bikagenda nk'uko egome kiremwa muntu kigenda, kiretse ko ushobora kubimenya ari uwishuriwe na mpwemu yera, ari uri kumwe na mpwemu w'Imana. Naco gituma abantu uyu munsi gome bibere ngaho bazi ko baki kumwe na mpwemu w'Imana, ariko yarahunze akagenda kubera amayeri ya bino biremwa, ya runo ruvyaro rwaje. Misiyo ya mbere rufise, reka ndababwire, misiyo ya mbere rufise misiyo kuza konona kiremwa muntu. Misiyo rufise niyo kuza guhenda no kuyobya kiremwa muntu, kugira ngo kiremwa muntu ivyiza yateguriwe vyo mwijuru ntazobigeremwo, ahubwo aze yisange mu mugabane atari uwiwe, ariwo gihenomu, aze yisange mu mubabaro w'ibihe bitazoshira. Ngiyo misiyo principale uru ruvyaro rw'umugwanizi rwashiriweho, uruvyaro rw'umugwanizi rwagiriyeho, kandi ruragwiriye, rurimwo abanyabwenge, rurimwo abatware, rurimwo abakuru, rurimwo abafise ububasha, rurimwo abafise inkomezi, rurimwo egome ibinyenkomezi hirya no hino mu bisata bitandukanye, mu mashure, mu magara y'abantu, mu mapolitike, mu mahorijo y'uburyo bwose, mu madini atandukanye byicayemwo. Uru ruvyaro rufata ingingo zikomeye, niko rufata amategeko iyi minsi, niko ibintu byose, ibikorwa byose byinshi bihagaze kuri runo ruvyaro rw'umugwanizi, kugira ngo bikunde ubwoko bw'Imana buyongobezwe. Yesu Kristo adufashe adutabare cyane. Nirobe nidatarika ngeze ngaha, tuzobandanya n'igice kigira kabiri, egome tubabwira uko nishengero ryapfu rikabandanya gushika nuno musi. Yesu Kristo adufashe adutabare. Mwami w'abami Yesu Kristo, urakoze, ndagushimiye, nushimwe kandi wabwije ishimwe n'icubahiro, uko niko wari wabigomvye kandi niko wari wabiteguye. Data, ndakwinginze Mwami, amajambo Mana ashikire buri muntu wese, kandi umwigishe mpwemu wawe yera ashishikare kwigisha no gusobanurira abantu bazobukoze. Usavye muri bike, ariko nzikumpa muri byinshi, mu izina ryawe Yesu Kristo mbisavyemwo, amen. Isi cyo mubaza nshobora kwakura muri izi nimero zikurikira: 6 4 ubusa 9 ubusa 3 6 5. Kubari hanze y'igihugu tambutsa agamenyetso go guteranya 2 5 7. Yesu abaheza. Ijwi ry'usemerera.